Welcome to Nagaland TV. This is Rovinia Lama, and you are watching NLTV News Now. Now headlines. As a result of the December 4 firing incident at Mon Oting village, NPF leader KG Kenye raises demand for the withdrawal of the AFSPA in the Rajya Sabha. The Konyak Union writes a letter appealing Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio to reconsider the step taken by Government of Nagaland that prevented four MPs and others to enter into the Mon district. The Tizit Student Union has released a press statement on the account of December 4 incident at Mon district, indicating the trauma, the situation that had caused and condemning the act of the paramilitary. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio expresses a shock over the demise of General Bipin Rawat, his wife Madhulika Rawat, and 11 other persons in a tragic helicopter accident. Trinamool Congress MP Kalyan Banerjee states that the centre assures no stone will remain unturned to the identify people responsible for the Nagaland ambush resulting in the death of 11, 14 civilians. The news in details. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio on Wednesday expressed a shock over the demise of General Bipin Rawat, his wife Madhulika Rawat, and 11 other persons in a tragic accident. Rio extended his condolences to the bereaved family. Meanwhile, Naga People's Front leader TR Zeliang also expressed a shock over the horrific accident. He extended his deepest condolences to the bereaved families and remarked that it is a tragic loss for the nation. Indian Air Force chopper in which Rawat, his wife and 12 other personnel were travelling in crash near Coonoor in Tamil Nadu, Nilgiri Hill District. The Konyak Union on Wednesday wrote a letter to Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio. The letter came after four members of parliament and others were halted in Jorhat Airport and were not permitted to enter into Mon district by the Nagaland government. The four MPs and others intended to enter Mon to pay homage towards deceased families and to ascertain the facts and evidences of Oting incident. KU further requested Rio to allow the MPs to enter Mon district and appealed Rio to reconsider the letter to prevent the further complication and confusion that is escalating among the general public of Mon district. Innocent civilians by the Assam Rifle has left many in trauma and questioning security. The December 4 incident has left the state mourning and in utter disbelief of such heinous act. In regard to the victims and family, Tizit Area Student Union has also released a press statement condemning the action of the 21 para commandos. The union has expressed grief and sorrow towards the family and a speed recovery for the ones that were left several injured. The press release stated that there are no amount of words that could express their anger and trauma inflicted upon them, especially during this festive and Christmas season. The organization has also nullified the statement of the Indian Army about the incident as a case of mistaken identity. It stated that we are awestruck at the guts and lies of the Indian armies when the entire incidents have sufficient evidence and proof that they were massacred to genocide as they tried to conceal the dead bodies of those killed. The organization has also asked the Indian Army to use wisdom instead of making excuses and blatant lies to cover up their crimes, as it will further aggravate the already tense situation. Trinamool Congress MP Kalyan Banerjee on Wednesday said that the centre has assured that no stone will remain unturned to identify the peoples responsible for the Nagaland ambush resulting in the death of 14 civilians. A delegation of eight TMC MPs met Union Home Minister Amit Shah on Wednesday to hand over a memorandum seeking compensation to families of those who died in an anti-insurgency incident that went off script in Nagaland and asked government to present its stance on AFSPA. Following the meeting, Kalyan Banerjee said that an assurance has been given and appropriate criminal proceeding will be initiated against the culprits. Kalyan also added that they also hope to go to the Nagaland as soon as possible. Meanwhile, the Ministry of Home Affairs on Monday directed all agencies to ensure that no such unfortunate incident recurs in the further while undertaking operation against insurgents. Nagas People Front member Kenye in the Rajya Sabha on Wednesday appealed that the centre to the repeal the Armed Forces Special Power Act from the Northeast and in other regions where it is forced in view of the killing of 14 civilians in Nagaland. Kenye stated that the AFSPA has only led to casualties, caused animosity among the people for the armed forces. Kenye also stated that the past members of the House has voiced fears of the AFSPA being misused in view of the impunity for the armed forces. As part of the National Campaign on Energy Conservation 2021, a state-level painting competition on energy conservation was organized by the Ministry of Power on 8 December at the East Gate Hotel, Kohima. Director, School Education Department, Nagaland, Wongthungo Sofoi, said that he was happy to see a great turnout of students in the competition, and the competition encouraged the spread of knowledge about energy conservation. He also expressed the need for a wider participation of students from different districts in future. He said education should be all-round development of a child, and children should think out of the box. The event was conducted by the Nodal CPSU, Lee Doyang Hydro Power Station, North Eastern Electric Power Corporation Limited, and EEPCO. The CDS General Bipin Rawat and wife Bipin Rawat, who died in the crash of Indian Air Force Mi-17 V5 helicopter, will be cremated in Delhi on Friday in Delhi Cantonment area. It was reported the bodies would be brought to his house on Friday and people would be allowed to pay last respect from 11 a.m. to 2 p.m., followed by a funeral procession which will start from Kamraj Marg to Bir Square Crematorium in Delhi Cantonment. IAF said that Rawat was on a visit to Defence Service Staff College, Wellington, Nilgiri Hills, to address the faculty and student officer of the staff course. The IAF further cited that GP Captain Varun Singh SC, directing staff at DSSC, the sole survivor in the unfortunate incident, was injured and is currently under treatment at military hospital to Wellington. Seven UN peacekeepers were killed and three critically injured when their vehicles was blasted by an improvised explosive device in central Mali on December 8, bringing the death toll of UN soldiers in the troubled West African nation to 19 so far this year. UN spokesman Stéphane Dujarric said all the peacekeepers killed and injured were from Togo, and the UN peacekeeping department said that the seven deaths were the highest number from a malicious act against peacekeeper in Mali this year. So this is all for now. For more updates, keep watching Nagaland TV. Do you dream to become a reporter? Or want to be a news anchor? Your dreams can be a reality now. Grab the chance to serve your state as a journalist. Send your CV to cvdy365@gmail.com. Call us at 7099033602. Join the fastest growing news network of Nagaland. Keep watching Nagaland TV. Sob manu laga awaz. Was it necessary to go and ambush someone? Etia to army ke attack kora Nagaland te eneka to iman sal pora eku story nai. Pura citizens khan etia Christmas time iman 2 sal to pandemic nimite Christmas bi manu manabo para nai. Etia etu thaka pora to army khan bi careless. Golti kora manu khan ke olop saja dibo parile public confidence to ahibo. Nagaland TV, sob manu la awaz. Aji ami khan yate Shri Ahidur Rahman, bishi active social worker, aro peace loving person ekta. Aro itui nohoi, Ahidur Rahman to Muslim Council Dimapur laga working president. Aro tai yate Dimapur te ekta pioneer ekta ase tai bi. To aibi ami khan tai ke ekta duita kotha itu 4th rati te Oting, Mon district te juntu hadsa hoise, itu la opor te ami khan tai ke ekta duita kotha hudibo. Acha, thank you for the time. Thank you. Thank you. Ami khan sob jani ase, 4th December 2021 te, Oting te, Mon district te, ami khan laga bhai kokai khan nijor kam kuri kena, hajira kuri kena, koila laga kam kuri kena, tai laga khandan khan ke, tai laga family members khan ke, busti manu ke log pabo kurna tai khan wapas aha homoi te 4 baji, 5 baji laga majot te 21 paratroops, etu khan kuntu Jorhat te station kurna ase, tai khan pra militants movement laga information ase kurna pai kena tai khan ahi kena ami khan la bhai aro kokai khan ke morai dise. To apuni nishina ekta manu Peace Channel pra apuni ke 2016 te apuni ke etu Peace Award dise. To etu la opor te apuni bi ki bhabe? To violence in any form, na, aru to the extent of taking one's life, it is condemnable. Golti kurile bi ekjon ekjon laga life loa tu, etu Ishwar kun dhorom te bi koa nai, aru dorkar bi nai. Ami Nagaland laga public khan ke, ami laga community, my personal view janai dibole mon ase, ami khan etu totally wholeheartedly condemn kuri ase etu incident ke. It was unnecessary. Innocent manu. Aji hoi, we may not be Nagas. Hoile bi ami khan bi Muslim hobi, other non-Naga communities, Hindu, Marwari, a large section of people like us are born and brought up in Nagaland. So when you are born in a place, you call it your motherland. So by default, Nagaland is our motherland. Iyate olop bi golti kiba hole, nohole bi harassment hole to Naga manu jeneka mon te lage, ami khan bi eneka mon bikhai. Etu pora aji each and every Naga citizen Nagaland te thaka tu sob etu incident pora mon dukh ase. Aru ami khan bi tai khan logote ase. Eneka incident hua tu manibole napare. Humanity upor te eneka inhuman act kora tu human being upor te tu ami in my 55 years of life te Nagaland te eneka bia incident tu huna nai de. Hoi, as a disturb issue ase Nagaland te, fair fight. Army underground kheli ase, ekjon mori ase, ekjon mari, etu tu hole sometimes consider kuribo pare. Hoile bi ekdom innocent manu. Etu huna tu hoile tai khan Saturday rati te return ahi ase. Sunday te nijor family logote church attend kuribole. Sabi na, eneka kun bi bhaba nai. Family laga aji ki obostha hoi ase. Tai laga, tai khan kunba tu shadi kora bi ek hapta hua nai koise. Kunba tu 2 mahina bacha ase. Kunba tu young, etia bi shadi kora nai, life tu shuru kora nai. To etu eneka incident hua tu aro 21 paratroopers koi ase. Kineka iman ekta dangor democratic country, iman discipline ekta force, Indian Army, intelligence iman bia para failure hobo. Etu tu manibole napare de. Etu manu bia bhabi, bhal bhabi, hosa to hosa kobo. Etu tu dangor mistake ase. On top of that, manu nijor laga loved one morise, jai kene protest korise, oi, khong te tu thakibo to. Jai kene protest kora time aru choijon na satjon marise koise. To gulti tu bar bar sequence of events saile tu, etu tu manibo napare. Bishi mon bikhai ase etu loi kene. To Rehman, kali Home Minister para Parliament te address kurise. Takhan koise regret kuri ase. Aro tai laga statement hisab te to paratroops khan para takhan pickup Bolero te atam te takhan rukhaisile. Takhan norukha para marise koina koi ase. But whereas ground report te huna hisab te aro civilians khan aro sources aro agencies khan ki huta hisab te to aro chukum kuri na thaka khan takhan who are admitted in both Dibrugarh aro referral hospital te takhan ki huta hisab te to takhan ki eku warning dia nai aro takhan ki marise koi ase aro takhan hoi atjon thakise aro atjon te takhan choijon morise. Enia kurina thaka time te apuni koa nishina bhai kokai khan ahina sa time te dead body thaka nai takhan la pickup te. Check kurisile polythene maika para wrap kurina saman para bon kurina thaka etu dikhi kena takhan khong uthise. Tate aro apuni koa nishina indiscriminately marina total 14 innocent civilian lives jaise. To apuni Amit Shah Home Minister la statement te apuni agree kure na nokore? Aro news channel alag alag national channels para etu story tu olop twist kura na ami khan huni ase. To etu la opor te bi apuni ki bhabe? Etu moi laga bhabna te etu ase. Our Home Minister Amit Shah ji has been misinformed. Etu tu injury te salt hala nishina hoise. Nagaland manu iman dukh pai kene hoi admit kurise intelligence failure. To intelligence failure hoise koile to tate inquiry jai ase, jabo, eneka kobo lage. Inquiry report dia nishina parliament te, highest seat India te thaka parliament te already inquiry report dia nishina tai koi dise. Tai ke bi input dia manu khan olop golti korise neki, clear ground reality tu eneka nohoi. Ami khan bi Naga manu para, alag alag manu para actual report huna tu hole tate maribole kam nai ho. Etia peace time te etu army jai kene kile underground hole bi maribole dorkar nai to. Aro tai khan ambush kuribole jaise. That is itself is questionable na. Etia peace time te ambush kuribole ki dorkar ase? Etu piche te gari ekta rukhabole try korise. Ai tyre te maribi na. Na, layman kobo to. Let's be a layman and see na. Army khan ki maribo? Direct na maribo to gari na rukhaile. Ite to ami khan bi rasta te berabole bhoi lage. Rukhibi police khan, army khan para rukhibi, rukha nai koile mari dile. Itu manu bhoi, citizens khan to ekdam bhoi te thaki ase etia Nagaland laga. Matlab apuni kobo mon jare 21 paratroops para kuntu act kurise. Itu laga act upon te to ami khan Nagaland te thaka manu kunu bi ama baba civilian kun bi students bi safe nai. Itu to, itu incident saise koile to safe nai. Hat para rukhibi kobo. By chance rukha nai. O tai khan mari dibo niki? Which means, Rehman, Armed Force Special Power Act, AFSPA. Itu thaka para itu ami khan Naga manu khan kiman tak pichi jai ase. Aru apuni koa nishina etia peace time ase. Aru peace time to seven NNPG groups hobi, NSCN-K Niki group hobi, NSCN-IM hobi, peace talks khotom hoise, sob ceasefire te ase. To ita laga time nishina te itu Naga laga insurgency khan nohoina kunba foreign laga kura nishina bi apuni bhabi na nabhabi na? Ini itu I know itu answer kuribole apuni laga department nohoi. Hoile apuni bi ki bhabe? Itu to bhabnai kuribo napare ho, kile itu incident hoise? Was it necessary at all? Tai khan to, itya to army ke attack kora Nagaland te eneka to iman sal pora eku story nai. Hoi, poila to ceasefire thaka nai. Aru initial stage of ceasefire te army ke attack kora eneka case khan to thakise. Itya to ulta army jai kene ambush kuribole jaise. Those are the words which we have been hearing in the news na. Ambush kuribole ja time te mistaken identity. To moi question kuribole mon thaka to, was it necessary to go and ambush someone or the militants? Itu necessary thaka nai to. To something fishy is there. High level inquiry itu hobo lage, impartial inquiry hobo lage. Aro itu Armed Forces Special Power Act na, ami khan itya Nagaland te itu issue ase. Itu ulai dibo lage, itu ulai dibo lage, eneka koine. Hoile bi solution naha tok tu itu naulabo to. Itu pora ami khan itya demand kuribo lage, public sob mili kene demand kuribo lage. As a, I may not be a Naga na, moi sob kotha kowa bi manu tu khushi napabo pare. Hoile bi I am a citizen of Nagaland. That entitles me to speak on these issues na. Itu solution tu sob khotom hoi kene ase. Itu di dile act bi khotom. State government 6 mahina agete jetia itu aro 6 months nimite extend korise, itu time te olop hala korile bi bhal thakisile. Ki jane eneka issue naulabo thakisile. Aro etia sabi na, innocent life, 14 manu morise. Hoile bi mara manu khan ke saja dibo napare. Kile napare? Tai khan ke protection dia tu Armed Forces Special Power Act pora tai khan protected ase. Etia army khan kun golti pora bi marise, tai khan bi saja pabo lage. Tai khan duty tu itu nohoi. Nohoa manu ke itu bi direct first tu maribo nalage na, warning dibo lage. To ki nimite hoise itu tu bhabna kurile etia bi napare, bhabibole napare. Itu issue tu pura citizens khan etia Christmas time, iman 2 sal tu pandemic nimite Christmas bi manu manabo para nai. Itu sal tu olop pandemic bi olop ekta side te jai ase koine manu sob bosti manu hole bi sob manu Naga manu bosti jabo. Nagaland te tu alag alag community hole bi ami khan bi Christmas hi rukhe to celebrate kora nisina ase. Itu sal bi Christmas khotom, festive mood te kun bi nai. Ami khan joa 5th December te ami khan dangor program ekta thakise. Chief Secretary ami khan laga program te Nagaland Muslim Student Felicitation Program. Tate bi tai ahibo para nai because he is carrying more responsibilities in Kohima. Tate bi ami khan community sob 1 minute silent for this departed soul. Concern ase sob manu. Etia ami khan tu pray kuribo Nagaland te shanti thakibole, aru departed soul khan shanti te heaven te jaga pabo, aru sob para dangor family members khan, tai khan laga relatives khan, Ishwar tu tai khan ke shanti di kene kenika rakhibo, etu hi pray kuribo pare. Hoile bi as a citizen of Nagaland, etu armed forces tu etu dorkari nai to etia. Etu ki ki line kuri gole ami khan tu hala kuribo pare, hoile bi state government is in the better position to fight with the center. Kile etu center laga domain te ase, state government hat te bi nohoi. Etu uthai dibo parile bishi bhal hobo niki? Kile etia etu thaka para tu army khan bi careless. Tetia tu carefully tai khan operation khan kuribo. Aru etu 14 ami khan la brothers, kokai khan, baba khan mori kena center para ex gratia 11 lakhs announce kurise. Hoi, poisa para manu tu wapas nahibo. Hoile center para 11 lakhs aro